Тайӧ сиктыслӧн олӧмыс пансис 1586-ӧд воын. Важӧн нин абуӧсь медводдза керкаяслӧн пастӧйясыс. Важӧн нин тырис туйыс, мый кузя локтіс татчӧ тӧдтӧм чудь, и сідзжӧ тӧдтӧмӧн сылы воши. Не ӧтчыд вежліс ассьыс воргасӧ асруа Сыктыв ю сэтчӧ, кыті кывтліс пыжыс вежа Перымса Степанлӧн. А ичӧт Грива грезд быдмис гажа сиктӧн. Шапитчытӧг, нэм кежлӧ воссьысь эрдӧн нин вылӧ ыштӧны, нималісны сійӧс Гриваӧн. Быд донъялысь быдтасъяс тӧд вылын кутӧны нимъяссӧ налысь, кодъяс кыпӧдісны, дорйисны, мичмӧдісны, видзисны рӧдвиж видзӧдласъяссӧ ас йӧзлысь да чужан сикт. А ӧд войтыр сикас культура, сылӧн традицияясыс отсалӧны видзны, рӧдмӧдны, мӧдлапӧвны да вуджӧдны кӧленаысь кӧленаӧ войтыр сикас культураын сійӧс меддона торъяссӧ, кодъяс тӧдчӧдӧны сылысь аслыспӧлӧс торъялӧмсӧ. Тадзи кӧн и фольклор. И Грива сиктса йӧзлысь обычайяссӧ тӧждысьӧм пырысь видзӧны быдтасъяс. А заводитам юкмӧссянь. Сиктса юкмӧсъяс. Кымын мойд, былинаяс, висьтъяс йитчӧма вакӧд. Важӧн юкмӧс дорӧ волісны тунасьны, корны юкмӧслысь дзоньвидзалун, а сідзжӧ тунавлісны аслыныс жӧникъясӧс. Дона юкмӧсӧй, югыд ловъя ваӧй, туналӧй меным бур жӧникӧс да бур олӧм. Гриваын эскӧны юкмӧслӧн мойвиа вермӧм вылӧ. Кывзӧй, жыннянаяс зильгӧны, сідзкӧ, сюрас на меным жӧникыс да кӧлысь ворсӧм. Ва лэпталігӧн нывъяс думайтісны жӧник йылысь. Эм сэтшӧм поверье, мый юкмӧсыд кӧ усис вӧтӧ, сідзкӧ, бур олӧм тэныд лоас. Юкмӧс — олӧмлӧн пас. Эм кӧ ва, эм и олӧм. Эм кӧ юкмӧс, сідзкӧ, сиктыд олӧма, шуӧны Гриваын. Вӧлі сідз, нылыс кӧ юктӧдас зонмӧс юкмӧс дорын ваӧн, сідзкӧ, и зонмыс жӧник пуӧ лоас нылыслы. Быд гаж вылӧ чукӧртчывлісны юкмӧсъяс дорӧ. И медым ваыс юкмӧсас вӧлі чӧскыд, шыбӧвлісны либӧ сакар, либӧ кампет. Сы вӧсна и грива юкмӧсын некор оз бырлы ваыс, медся чӧскыд да сӧстӧм. Ай, ме, донаяс, миссьышт, донаяс, миян чӧскыд юкмӧс ванас. Сӧстӧм ванас, мед ті оланныд дзоньвидза лунаӧсь, мед тіян чужӧм вылад век вӧліс нюм, некутшӧм чукыр мед тіян чужӧмъясад эз ло. А ӧні юыштӧ чӧскыд юмов васӧ. Дзоньвидза лун вылӧ. Том йӧзыс, кодъяс гӧтрасьӧны, миссьӧдӧны да юкталӧны юкмӧса ваӧн. Юам тайӧ луннас юкмӧсысь ва, и ставыс збыльмас. Юӧ нывъя-бабаяс чӧскыд ваыс. Сакарысь и сэтшӧм юмовӧй. Юыштӧ, донаяс, юыштӧ. Горш Косьпанина чӧскыд ваыс. Юмов. Ваыс татӧн век чӧскыд. Ваыс татӧн эськӧ век чӧскыд вӧліс. Мед менам ёна лоас здоровье, дыр на ог пӧрысьмы. Кисьтышт меным, Света. Миссьышта. Дзоньвидза лун. Да. Ой, кутшӧм лӧсьыд, юышны ачыд. Тэныд кисьтышта жӧ? Кисьтышта. Грива сиктын эскӧны дивӧяс вылӧ, сы вӧсна и донъялӧны да аттьӧалӧны юкмӧсъяссӧ. Тулысын кыдзпу — медводз ловзьысь пу. Водз асывнас мужик лов ветлісны вӧрӧ, вайлісны кыдзпу да сувтӧдлісны ӧшинь улӧ. Кыдзпу увъясӧн мичмӧдлісны керка пытшкӧс. Троича Грива сиктын гуляйтлісны Карвуджӧм грездын. Кыдз пу вылӧ пӧртавлісны мича лентаяс да туналісны кӧзйӧмъяс. Мӧд луннас кыдз пусӧ либӧ жӧ сотлісны, либӧ жӧ шыбитлісны юӧ. Рытнас ветлӧдлісны ӧта-мӧд ордӧ гӧститны, юисны сур, сёйисны вешнича, сьылісны да йӧктісны гудӧк улӧ. Мем дырджыка овны, а порсьяслы кельдӧдны. Кыдзи корӧсьыс косьмас, сідзи мед став висяныс месянь мунас. Аграфена купальнича лунӧ важӧн и ӧні нин кӧртӧныс выль корӧсьяс, медым пывсьыны пывсянын выль корӧсьӧн. Пывсян бӧрын корӧсьяснас вӧлі нывъяс тунасьлӧмаӧсь, а сідз жӧ шудлалӧмаӧсь корӧсьсӧ пывсян вылӧ и шуавлӧмаӧсь, кыдзи корӧсьыс косьмас, мед сідз жӧ и, мед корӧсьыс косьмас, а меным лоас бур здоровье. А мукӧдъяс вӧчлӧмаӧсь сідз, мый корӧсьсӧ шыбитлӧмаӧсь, а асывнас видзӧдлӧмаӧсь, корӧсьыс кӧ вижӧдӧма, сідзкӧ и нывыслӧн олӧмыс омӧльджык лоас. Но ёнджыкасӧ корӧсьлысь и пывсянлысь корлӧмаӧсь дзоньвидзалун. Быд Гриваса олысь чукӧртліс уна сикас турун, быд сикас висьӧмъясысь да лёк йӧзысь видзӧм вылӧ. Том нывъяс кыисны юркытшъяс 12 сикас турунысь. Юркытшӧ тэчлісны и кыдзпу, жовпу, пелысьпу, льӧмпу, батьпу да сэтӧр увъяс. Юркытш кыигӧн нывъяс туналісны асланыс дзоньвидзалун да радейтчӧм. Моржъяс вӧчӧм бӧрын сьылігтырйи нывъяс лэччывлісны ю дорӧ. Рытнас шонді пуксигӧн тунасьлісны, шыблалісны юркытшъяссӧ юӧ. Туналісны радейтчӧм вылӧ, а сідзжӧ дыр олӧм вылӧ. Юркытшыд кӧ ылӧдз кывтас берегсянь, сідзкӧ дыр да шуда кутан овны, а юркытшыд кӧ вӧйӧ, сідзкӧ и олӧмыд оз ло бур. Асылӧдзыс том йӧз гажӧдчылісны бипуръяс дорын сьылӧм-йӧктӧмъясӧн, качӧй вылын качайтчӧмӧн. Сӧмын казялісны шонділысь пуксьӧмсӧ, кыдз пыр жӧ пестылісны джуджыд бипуръяс, чолӧмалісны локтысь Иван Купалаӧс. Бипуръясыс кутӧны ас пытшкын шонділысь символ: сӧстӧмлун, дзоньвидзалун да видзан пас. Бипур пытшкын кӧ шыблалісны висьысь йӧзлысь паськӧм да ковтӧмторъяссӧ, олӧмсӧ выльмӧдлісны, бурдӧдлісны. Мед ӧдйӧджык петкӧдны верӧс сайӧ, нывъяс сотлісны агас. Комияслӧн эм шусьӧг: агасыд сотчӧ, сідзкӧ ныыслӧн верӧс сайӧ петан кад. Эскисны, мый биыс вермас ӧтлаӧдны радейтысьясӧс. Ӧта-мӧдсӧ радейтысь ныв-зон кӧ кинӧ-ки топыда кутчысьӧмӧн чечыштасны бипур вомынӧн, кутасны помтӧг радейтны ӧта-мӧдсӧ. Чечыштігас кӧ нывлӧн усьӧ юркытшыс, а зонмыс удитӧ кутны сійӧс, зонлы позьӧ пыр жӧ мунны корасьны. Водз асывнас нывбабаяс ветлӧдлісны кӧмтӧгыс лысва турун вывті. Босьтлісны чышкӧдъяс либӧ пызан дӧраяс и чукӧртлісны сэтчӧ лысва. Сэсся чышкавлісны ассьыныс чужӧмъяссӧ да кияссӧ. Эскылісны, мый купальнича лысваыс бурдӧдас да сетас налы дзоньвидзалун. Лысва ванас пызйылісны керка пытшкӧсъяс, медым сэтысь муніс став лёкыс. Мыссьӧдлісны гортсаяссӧ да резлісны керка пельӧсъяссӧ вежа ва моз. Уна кӧ лысваыс, шулісны, таво уна ӧгуреч лоас, а воис кӧ кодзула, тшака во водзӧ. Зэрмас кӧ тайӧ лунӧ, вит лун мысти шондімам бара на серавны пондас. Сідзкӧ, турунтӧ пуктыны позьӧ, ӧд тайӧ лун бӧрын воссьыліс страда. Тайӧ вӧлі медводдза юкӧн, кӧні висьталім Грива сиктса важ традицияяслӧн олан-ног йылысь.